Oración de la mañana con toda tu confianza en Dios y disfruta de su compañía. El Señor es mi bastión, mi baluarte, el que me salva. Dios es la fortaleza en que me resguardo, es mi escudo, mi refugio y mi defensa. Salmos 18:2. Bienvenida. Por favor, búscate un lugar tranquilo. Relaja todo tu cuerpo y concéntrate en todo lo que quieres lograr hoy. Pídeselo a Dios de corazón y escribe tu petición en los comentarios mientras escuchas esta poderosa oración. Amado Dios, te pido que me bendigas en este nuevo amanecer. Que tu paz me acompañe en mi día y en mis acciones. Que tu paz me acompañe en mi día y en mis acciones. Por favor, bendice a mi familia y a todos los que me acompañan. Permíteme ser de bendición para todos los míos. Que tu mandato de amor sea una realidad en mi vida, porque quiero que me llenes la vida de felicidad, reconociendo todas las bendiciones que me concedes a diario. En un mundo como en el que vivimos, es un milagro despertar todos los días. Por eso, me siento feliz de haber llegado a este día. Comienzo este diálogo de todos los días reconociendo todas las bendiciones que me concedes a diario. Te pido que me hagas obediente a tus mandatos. Aparta de mí todo obstáculo que me impida seguir en comunión contigo. Te pido que me hagas comprender tu lógica y que entienda que mi vida necesita de muy poco para alcanzar la plenitud, que no tengo que ser esclavo de las cosas ni de las lógicas de este mundo para estar bien. Hoy pongo en tus poderosas manos cada una de mis necesidades, de mis preocupaciones, de mis angustias y también de mis tristezas. Señor, por favor, toma el control de mis acciones y permite que ellas sean siempre para cumplir tu perfecta voluntad. Por favor, mira mi vida y la vida de mi familia. Abrázanos si sentimos soledad, reconfórtanos en la tristeza, danos entusiasmo en la desesperanza, pero ante todo, bendícenos, protégenos, guíanos en nuestro camino. Por favor, acompáñanos en cada instante y nunca te separes de nuestro lado. Dame humildad, Señor. Ayúdame a vivir cada día junto a tu presencia. Toma mis triunfos, mis derrotas y mis tristezas. Hazme fuerte ante la batalla. Toma mis palabras y mis pensamientos. Quiero que tú seas lo más importante en mi vida, porque sin ti, nada soy. Gracias porque me bendices cada día. Aunque me olvide de ti, siempre estás disponible para socorrerme, para ayudarme, para escucharme. Siempre estás aquí para mí. Gracias porque me das todo lo que necesito para ser feliz. Gracias porque aceptando a los otros soy más feliz, porque en cada momento me dejas descubrir la gran bendición que es compartir la vida con otros, que aunque sean distintos, hacen que mi vida sea alegre. Ayúdame con todas las situaciones que debo afrontar el día de hoy. Que todo salga según tu voluntad y sea para bendición mía. Quiero alabarte todos los días, porque día a día me levantas y me dices que tú estarás conmigo hasta el final del mundo. Eres mi luz, mi salvación. Eres la roca que me salva, el rey de mi vida y la razón por la que vale la pena esperar, creer y confiar. Sin ti estaría perdido, confundido, mendigando lo poco que quería merecer. Eres la alegría de mi corazón. En ti espero, en ti existo. No hay nadie fuera de ti en quien pueda poner mi confianza y nadie que pueda apartarme de tu amor. Señor, te quiero pedir que esta mañana sea un canto de esperanza para mi vida. Bendito y alabado seas, porque me permites tener un día más de vida para compartir, para amar, para perdonar. Gracias
porque no hay nada más hermoso que estar junto a tu presencia. Tómame cada día para ser mejor. Ayúdame a cimentar la semilla de tu palabra para que brote y en ellas germinen los frutos de tu amor. Hoy quiero pedirte que me quites todos los miedos que el futuro me ocasiona y así pueda vivir en el presente. Quita la ansiedad que me da lo que vaya a suceder para que pueda aprovechar lo que está pasando en el ahora. Pon en mí un corazón dócil, conforme a tu palabra, que pueda escuchar, que pueda saber por dónde pasa tu voluntad. Quiero vivir este día en tu paz y tu presencia, dando lo mejor de mí, tratando de construir bienestar y felicidad para todos. Quiero ser solidario con aquellos que necesitan de lo que tengo, pero al mismo tiempo te pido que me ayudes a alcanzar todo lo que necesito para compartirlo con mis hermanos. Que todo lo que haga durante este día sea iluminado por tu bendita luz. Ayúdame a dejar a un lado las cosas materiales que me alejan de ti. Quiero aspirar a los bienes del cielo que vienen de ti, porque cuando estoy contigo, mi vida tiene sentido. Que descubra que no estoy solo en ningún momento, sino que en medio de mis luchas eres tú quien me toma y me saca adelante. Que sepa que me animas para que en el encuentro del amor suceda siempre. Que sepa que me animas para que el encuentro del amor suceda siempre. Gracias por todos los talentos que me das, que haga buen uso de ellos y que los ponga a tu servicio en los lugares donde tú quieres que esté. Gracias porque a pesar de las tormentas, tú siempre me das la calma y la claridad para tomar las mejores decisiones. Protege cada día, ilumina mi andar. Más que pedirte, quiero agradecerte por lo bueno, por lo malo, por todo lo que he aprendido. Gracias, porque cuidas de mí, porque me amas. Aumenta mi fe. Quiero creer cada día más en ti, en tu misericordia y en tu amor. Quiero presentarte mi vida para que sea bendecida en tu misericordia en este mismo instante y en todos los momentos de mi vida. Bendito seas, alabado sea tu nombre. Aunque vengan tormentas, confío que en tu nombre las venceré para darte gloria y honra por siempre, para dar testimonio de ti. Quiero estar siempre unido a ti, para amar con el amor que proviene de tu corazón. Toma mi corazón, Señor, es tuyo. Llénalo de humildad y de amor para obrar como tú, sin esperar nada a cambio, enseñándome a amar con el corazón, porque solo tu gracia me basta para ser feliz. No importa cuán dura sea mi vida, siempre quiero estar contigo, te entrego todo lo que soy, quiero que este sea un momento para reconocerte como el dueño de todo lo que soy y tengo, que sea un momento para meditar todo lo que he vivido y a la vez entregarte todo lo que voy a vivir. Tómame. Te doy el control absoluto de mi vida, porque confío en ti. Tú guías mi caminar y siempre me orientas. Solo tú conoces los anhelos de mi corazón. Los pongo en tus manos, porque sé que a tu tiempo llegará la bendición. Hoy también te quiero pedir por todos aquellos que llenos de dificultades se encuentran tristes y agobiados. Te pido que los llenes de tu amor y de tu paz, que les des la fuerza que necesitan para levantarse mañana y la inteligencia para encontrar el camino, que los conduzcas a las soluciones de sus problemas. Permíteme seguir adelante, gozando de la existencia que tú me has regalado. Y esta noche, en tus brazos, descansaré y dormiré tranquilo y feliz, porque sé que estás conmigo siempre. Mi tranquilidad eres tú, mi Señor. Gracias por amarme, por bendecirme. Permíteme ser de bendición para todos los míos y que mi historia en este día sea una herramienta tuya para llenar de amor a todos. En el nombre de Jesús, amén. Que tengas un bendecido día bajo la protección del Todopoderoso.
Si esta oración te ha gustado, por favor, dale una manito arriba y compártela. Suscríbete al canal para recibir cada día una oración poderosa. Y recuerda que los milagros siempre suceden.